Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Peujeuet ubit that jauh saleuem. Puap neukalon ureueng ubit, eh. Ibadah peugah, memang kau binoe droe badan. Na lôn jak-jak dakwah meusaboh nyan geupeugah teungku peudakwah ubit that badan. Teuma na lôn mangon-mangon ngon ureueng meukat balon. Lôn kheun bak ureueng meukat balon hai bang. Teulông basa angén siat lam tuboh lôn tuan. Mangat hi rayeuk mangat keumang badan lôn. Geukheun lé ureueng meukat balon hai teungku hana thé kamoe pasoe angén lam badan droe. Ka lheueh kamoe pasoe-pasoe angén lam badan droe teungku. Tapi teubiet batot teungku, kareuna droe teungku boco halôh. Teuma walaupun ureueng ubit malam nyoe neumeulakée mantong bak Allah, malam nyoe bék na angén. Peudakwah malam nyoe pijuet lagée beuet tadé droe. Kareuna meunyoe na angén, teuka that angén di bak pruet lôn tuan, rot lôn tuan di piyu. Nyang keudua, neumeulakée bak Allah malam nyoe bék na ujeuen. Kareuna meunyoe na ujeuen, takot banjir di mamé lôn tuan, kacok lôn tuan keudeh bak babah kuala. Watée lôn tuan ék sa nyoe na lôn tuan kalon seubahagian ureueng inong geumeucukéh-cukéh mieng sabe keudroe-droe kheun. Cik, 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 katanya nggak patut kupon dakwah, kupon kali sunah. Nyang pike lôn tuan malam nyoe golom sunat, bagi buta. Walaupun na ubit lagée nyoe, hai mi mungkin nyang hantom na badan lôn tuan, nyoe umu 75 ka. Bismillah, alhamdulillah. Nyang puwoe kali udah puwoe dah. Puwoe dah. Bismillah, alhamdulillah. Wassalatu wassalamu ala, amma ba'du, faqala Allahu ta'ala fil Qur'anil Karim. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Muhammadur Rasulullah walladzina ma'ahu asyidda'u 'alal kuffar ruhama'u bainahum. Tarahum ruk'an sujjada, yabtaghuna fadlan minallahi wa ridwana, simahum fi wujuhihim min asaris sujud. Wa qala Nabi sallallahu alaihi wasallam, "Man a'dama maulidi, fayassir li amri, wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli." Ban bacut puja geutanyoe puwoe keupada sidroe Po teuh Allah nyang meuseulaweuet dan meusaleuem. Saya meulakée bak Allah Subhanahu wa Ta'ala. Semoga Allah Subhanahu wa Ta'ala selalu senantiasa sabe-sabe neupeutrok kepada sidroe junjungan alam, yakni Nabi Besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Bukon nibak nyan meuseulaweuet dan meusaleuem, saya meulakée bak Allah, semoga Allah Subhanahu wa Ta'ala neupeutrok kepada anak sahabat beliau sekalian ban bandum, kepada tabi'in, tabi'ut tabi'in, ya Allah. Karena ulama merupakan lampu bagi geutanyoe umat. Ulama merupakan payung bagi geutanyoe umat. Makanya mi dan ayah, mari sama-sama lé geutanyoe tajaga para alim ulama, tajaga ulama-ulama geutanyoe dan teungku-teungku geutanyoe. Pakon lôn tuan peugah lagée nyan? Karena uroe nyoe ka sama-sama geutanyoe teungku hai mi dan ayah. Uroe nyoe program para PKI, PKI uroe nyoe ingin bantu para-para alim ulama. Ulama nyoe hai mi dan ayah hanjeuet na lé bak geutanyoe. uroe nyoe han jeuet na lé. Nyoe program para PKI. Maka hai mi dan ayah, meunyoe na geutanyoe ureueng Aceh nyang kira-kira benci kepada para alim ulama, benci kepada para alim ulama, han seunang até kepada para alim ulama, maka nyoe hai mi dan ayah, meu'ah tuan peugah beureukat. Ulèe geutanyoe ureueng Aceh, ka saban ngon ulèe PKI. Mudah-mudahan gampông nyoe hana nyang ulèe hana seunang keu ulama. Ka nyoe mi kan? Mandum geutanyoe galak keu ulama ka nyoe. Alhamdulillah geutanyoe malam nyoe mantong cinta kepada dayah. Tatem jak walau acara lam dayah. Leubeh-leubeh dayah nyoe awai di masa almarhum gurèe geutanyoe bersama Abu Muhammad Ali Irsyad, nyang hana salah tuan nama gobnyan. Tameulakèe bak Allah, semoga Allah beuseulalu leubeh gobnyan luwah kubu. Tameulakèe bak Allah, geutanyoe acara geutanyoe malam nyoe beuna doa daripada beliau. Beubeureukat acara geutanyoe malam nyoe. Walaupun neupeugah haba sikrek dua, beujeuet keu peunawa, beujeuet keu ubat. Andai kata malam beujeuet sebagai ija liput, andai kata ujeuen beujeuet sebagai payong, mudah-mudahan manfaat haba tuan malam nyoe. Maka hai mak dan ayah, meuwoe bak kepada haba tanyoe. Hati-hati uroe nyoe mak, dum le that dum PKI, PKI uroe nyoe. Ini bantu ulama-ulama, teungku-teungku dan alim pesantren. Bak lôn tuan mak na reukaman, na reukaman dikirim daripada WA mak. Maka uroe nyoe mak, cara PKI hai mak dan ayah untuk menghancurkan ulama-ulama, untuk menghancurkan teungku-teungku dayah dan aneuk pesantren mandum cara dipeubungoh-bungoh. Maka tuan peugah nyan sayang ureueng pungo, beutôi-beutôi pungo ureueng tu. Karena cara PKI jak ureueng pungo-pungo droe, poh ulama, poh teungku dayah, poh aneuk pesantren. Takot ya beutôi-beutôi pungo, karena nyang jak-jak beujalan meulipat, man takengea leupah habéh ukur tu. Man hati-hati cit geutanyoe. Takalon kadang tu beutôi PKI, beutôi ureueng beutôi pungo-pungo droe. Man meunyoe na ureueng beutôi-beutôi pungo, tapoh cit geutanyoe. Gara-gara tapike nyan PKI, berarti ka saban ulèe lé pungo nyan, sama-sama pungo dua. Ini penting saya kata. Ni meutuah, meutuah yang berbahagia. PKI ni keunan neukalon jameun kiban masa-masa. Na teuingat na jameun mi? Hana, hana. Pak droe jameun di masa PKI. Teukalon teuingat lôn, teukalon teuingat droe, na teuingat na. Hana, jameun ka jenderal diboh, DC ya kan ya. Diboh sira, diboh bukir, hana. Pandu droe nyan. Karena apabila droe deungoe duek neudeungoe dakwah, geupakat droe lé mi suwa droe. Hai suami, mi suwa. Hana mi, nyoe droe hai mi, tergolong ureueng durhaka kepada lakoe. Ureueng nyang durhaka kepada lakoe hai mi, nyoe ureueng hana taat kepada lakoe. Taat hana taat kepada lakoe. Lakoe droe hai mi, hana wajéb lé kira nafakah lahé dan batén kepada droe. Gantoe daleh buet lôn na. Nyang keulhèe, nyang memang hai mi dan ayah para pendengar dakwah lôn, neujak keunoe khusus neujak deungoe lagu, kon neujak deungoe dakwah. Nyoe malam nyoe lôn kheun laju lagu, óh lheueh nyan bismillah laju woe. Pakon? Karena sayang ureueng syik geutanyoe, adék-adék geutanyoe, aduen-aduen geutanyoe. Nyang memang geujak keunoe gak deungoe dakwah. Mengganggu beutôi-beutôi jak deungoe dakwah. Ka siap nyang deungoe lagu mi? Neubuka jilbab beutôi madah punya. Ngai tamong lagu pula-pula lagu nyoe droe. Nyang darat neubuka bluetooth mu. Tegur kepada beberapa lagu buat. Meunyoe timoh bak ulèe ka dikheun rabuek. Meunyoe timoh bak punggung ka dikheun tungun. Meunyoe timoh bak geutiek ka dikheun biréh. Meunyoe teubiet bak punyueng ka dikheun tungki. Tungki. Tungki hanya tuh di sini. Nyan lagu manfaat donya akhirat, tiep pasoe lagu nyan hana keuneuk deuh. Paléng-paléng ureueng geutan lom ka habo lom keu malaikat. Pakon hai mi dan ayah Tuhan peugah lagèe nyan? Karena uroe nyoe hai mi dan ayah, beutateupeue sama-sama lé geutanyoe. Geutanyoe masyarakat Aceh uroe nyoe teungoh tahadapi dua boh dakwah. Oke, ya. Na turi dua boh dakwah, ya. Nah. Turi, turi. Nah, dah, dah. Soe peugah dakwah Rabunah dakwah fobia? Macam na namiet. Hoka namiet nyang ikot. Na turi dua boh dakwah mi. Nyang teungoh tahadapi lé geutanyoe masyarakat Aceh uroe nyoe na turi. Hana, hana. Nyang keunyan ulôn hana peue-peue. Tak dua lawan. Hana peue-peue, hana peue-peue. Dua boh dakwah hai mi dan ayah teungoh tahadapi lé geutanyoe masyarakat Aceh uroe nyoe. Nyang peurtama dakwah kafiriah, nyang keudua dakwah Islamiah. Nyang le galak ureueng uroe nyoe, nyang ramé ureueng peunggemar uroe nyoe, bak dakwah kafiriah. Kafiriah. Contoh mi dakwah kafiriah. Media cetak nyang meutempek-tempek nyan dakwah kafiriah. Toh lom dakwah kafiriah HP. Keuneuk HP nyoe. Ai, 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 hana HP, walaupun main tok-tok, droe-droe nyan, hai, hai. Ka dua, lhèe, peuet, limong, enam, tujoh, lapan, empat, ramé cit. HP uroe nyoe mi nyan dakwah kafiriah. Tergantung ureueng peuguna HP, kan ada HP, HP göt, tapi ureueng nyang peuguna HP hana. Uroe nyoe takalon dum bah HP, HP, di malam-malam SMS, "Lagi ngapain, Bang?" "Lagi bobok, Dek." "Udah, Mama." Aduh, hana ampôn nyang lé, lagi malam-malam, Dek, ka teubeunteuk. Jiwoe gampông, neuamanah bak aneuk-aneuk. Aneuk, bèk teuék rang apak beuh. Pakon, meunyoe teuék rang apak, dipajoh lé manok. Tapi manok grok-grok, grok-grok. Nyang lé manok laén nyan pajoh beurokon, beurokon lagèe beurokon. Pane nyang manok pajoh, ka jih nyang pajoh. Nah, maka jih nyang model-model nyang peugah haba, bagi nyang leceh-leceh, nyan teuék, jok brok saboh brok. Nyan ubat aneuk dara nyang na peunyakét nyan, dokto spesialis sendiri pun. Walau i Kanada jak ilmu kedokteran, walau i Mesir jak ilmu kedokteran, walau beurangkat di Hong Kong jak ilmu kedokteran. Meunyoe keunong peunyakét nyan bak aneuk, bak peurumoh, hana ubat. Habéh apotek, maté apotek-apotek, tan ubat. Ubat. Teuma neudeungoe malam nyoe mi ubat mujarab tuan mi. Hana lé ubat, cuma dua macam, ubat mujarab dua macam. Peue dah nyan, mangat puléh peunyakét, nyan lôn na aneuk rumoh model nyan, neudeungoe ubat, ubat dua macam. Nyang phôn teuka u. Keudua, cabeueng bangka. Peuduek bak rhueng tujoh goe, ha, dua, lhèe, peuet, limong, nam, tujoh. Nyang puléh cuba apa? Nyang salah jeuet ubat, jeuet keu peunawa, ya. Hana peue mita ubat bak apotek hana. Aneuk dokto sekalipun keunong peunyakét nyan, han puléh. Nyoe keuh ubat. Bak keunan ladôm nyoe ladôm ai. Iwoe gampông glak peugah haba nyoe. Ladôm jak kuliah ngon abang nyoe. Peugah-peugah haba ngon ureueng droe muda di malam-malam ikheun, "Bang, geureumit posa habéh lagi po." Ujong lidah nyoe. Nyang poh lhèe malam ka dah peugah dah tahu. Meudah ayah bapak yang berbahagia. Nyang peureulèe keuneuk peugah bahwa basa keutak meunalèe na dakwah Islamiah nyang lagèe nyoe rupa, khutbah Jumat, majelis taklim, di that ureueng galak. Maka malam nyoe hai mi dan ayah, aneuk miet dua boh leubeh dua boh. Nyan cicok aneuk miet nyan sigi jodoh. Aneuk miet dah beuna Jordan. Di Jordan. Hana peugah haba keu aneuk miet. Maka jih buet nyan aneuk miet saboh jih keureuja nyoe cit. Meunganggu na aneuk miet. Aneuk miet dah beudôh gleh, meunganggu cit nyan. Mak meutuah, ayah meutuah berbahagia. Pakon na peugah lagèe nyan? Teunggasa bahasa. Sistem dakwah mak beukonten. Pikiran lupa. Meunyoe meuganggu, hana peugah nyan. Maka jih hana ganggu macam ni. Nyan aneuk miet-aneuk miet nyan jika habéh di Medan, dawa ngon ié teh, boh ju ngon prek-prek nang tu. Bak dakwah Islamiah hai mak, di that ureueng galak. Kon. Karena kita peugah udah hati kita nyoe keubeuna. Maka ureueng hana galak lé keu dakwah Islamiah. Maka malam nyoe tuan kalon. Oh na rasa cinta geutanyoe kepada Nabi malam nyoe. Bèk geutanyoe kadang tapeugah-peugah droe keu umat Nabi Muhammad. Lôn cinta Nabi Muhammad. Lôn tabaan Nabi Muhammad. Nabi kekasih geutanyoe. Maka malam nyoe hai mi dan ayah, lôn tuan keuneuk kalon. Oh na rasa cinta geutanyoe kepada Nabi. Bèk geutanyoe tapeugah-peugah droe lôn nyoe umat Nabi Muhammad. Tapi tanda geutanyoe na umat Nabi Muhammad dak? Maka malam nyoe hai mak dan ayah, adoe-adoe lôn, adoe lôn bandum, lôn tuan keuneuk jelaskan malam nyoe, toh umat Nabi Muhammad yang sebenarnya.